بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀал кквеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб кӀал кквей абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда словаряб куцалда перевод абунани, кквей абураб магӀна бугин абун, кӀал биххизабулеб жоялдаса кквей букӀа, кӀалъаялдаса кквей букӀа, жив иналдаса кквей букӀа, гьединан кквей магӀна бугин абун, шаргӀалда гьелъул магӀна бугин абун, кӀал биххизе гьарулел жалаздаса инсанас кквей гьаби бугин абун, хадур нехее рачӀин ругел кӀал кквеялъул шурутӀаздалъун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб кӀал кквей фаризаяблъун тӀадаблъун гьабунин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра абурал сонал халабун, кӀиабилеб соналъ, гьеб кӀал кквейги бугин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалда хасал жалаздасан, чара гьечӀого жиб диналдасан букӀин лъалел жаласанги бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе тӀадаб бугин абун, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон ШагӀбан моцӀалъул 30 къо камиллъиялдалъун моцӀ бихьичӀонанани, яги цо гӀадилав чиясда моцӀ бихьиялдалъун бакъ тӀерхьун хадусан Шаввал моцӀалъул ахирисеб къоялъ, гъос нугӀлъи абураб мехалъ, жинда моцӀ бихьанин абун гӀадилав чияс дибирасда аскӀоб, гъоб накӀкӀаздалъун зоб сорун лъугьун бугонигицин, всё равноги гъос нугӀлъи абиялдалъун кӀал кквезе тӀадаб букӀунин абун, дибирасда аскӀоб гъоб чӀеялдалъун, гъос нугӀлъиги гьабизе кколин абун, дица нугӀлъи гьабулин абун, дида моцӀ бихьана яги дица нугӀлъи гьабула, моцӀ баккана абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб моцӀ бихьи чӀеялдалъун Рамазан моцӀалъул дибирасда аскӀоб, гъов гӀадилав чияс нугӀлъи абиялдалъун дибирасда цебе нехеца рехсараб куцалда, гьеб мехалъ кӀал кквезе тӀадаб букӀунин абун, гъоб жиндихъ моцӀ бихьараб росу-шагьаралда. Гьединго нехеца дарсил ахиралдаги цӀалана, гъоб дибирасда аскӀоб Рамазан моцӀ чӀеялда рехьон бугин абун, гьереси гьаризе рес букӀунареб жамагӀаталъ цо жамагӀаталде моцӀ бихьанин абун хабар бициналдалъун. Гьединго ракӀал тӀад бергьиналдалъун Рамазан моцӀ бачӀун бугин абун, загьириял гӀаламатаздалъун жал хисуларел гӀадаталда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويلزم الفاسق والعبد والأنثى العمل برؤية نفسه». Аллагьасде гӀасилъулев чиясдаги, гьединго лагъасдаги, гьединго чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугила, жодоца жододаго моцӀ бихьиялдалъун гьелда рекъон гӀамал гьабизе кӀал кквезе тӀадаб бугила. Аллагьасе гӀасилъулев чи вугонани, яги лагъ вугонани, яги чӀужугӀадан йигонани, гьезул бокьаразда жододаго гъоб моцӀ бихьун, гъозда тӀадаб бугила жодоца гьелда рекъон гӀамал гьабун кӀал кквезе. وكذا من اعتقد صدق نحو فاسق ومراهق في إخباره برؤية نفسه. Гьединго тӀадаб бугила гьев чиясда жинца кӀал кквезе, жинца ракӀчӀей гьабурав, Аллагьасе гӀасилъулев чиясда рехьарав витӀарав вугин абун гъос бицунеб хабаралъулъ. Аллагьасе гӀасилъулев чияс битӀараб бицунаб бугин абун дица ракӀчӀезабунани, гъос бицани жинда моцӀ бихьанин абун, гьеб мехалъ дида тӀадаб бугила гъос бицараб жоялда рекъон гӀамалги гьабун кӀал кквезе. Гьединго михъ-мегеж бижинчӀев гӀолохъанчи дица витӀухъав гьавунани, гьев витӀухъав вугин абун дица ракӀчӀезабунани, гъос диде бицараб жоялъулъ жинда моцӀ бихьанин абун, гьеб мехалъги дида тӀадаб бугила гъос бицараб жоялда рекъон гӀамалги гьабун кӀал кквезе. أو ثبوتها في بلد متحد مطلعه سواء أول رمضان وآخره على الأصح. Яги дица витӀухъавлъун гьавунани Аллагьасе гӀасилъулев чиясда рехиярав, яги михъ-мегеж бижинчӀев гьев гӀолохъанав чи, гъоб моцӀ бихьи чӀананин абун гъос бицараб мехалъ, дица гъов витӀухъ гьавунани, ракӀчӀей гьабунани дица гъов витӀарав вугин абун, гьеб мехалъги дида тӀадаб бугила гӀамал гьабун кӀал ккозе. Гъос абулеб буго, фасикъав, Аллагьасе гӀасилъулев чияс яги михъ-мегеж бижинчӀев гӀолохъанчияс, гьагъа моцӀ бихьи, кӀиго шагьар бугонани, гьеб кӀиябго шагьаралда цого куцалда бакъги цӀвабиги раккулел ругонани, гьединго тӀерхьунелги ругонани, гьелеб кӀиябго шагьаралъул добцояб шагьаралда моцӀ бихьи чӀанин абун гъос бицанани, дица гъов фасикъав яги дов михъ-мегеж бижинчӀев чи витӀарав вугин абун ракӀчӀезе гьабулеб бугонани, гьеб мехалъги дида тӀадаб бугила кӀал ккозе гъос абураб жоялда гӀамалги гьабун. БатӀалъи гьечӀин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб моцӀ бихьи букӀайила Рамазан моцӀалъул авал яги моцӀ бихьи букӀайила Рамазан моцӀалъул ахир кьучӀаб рагӀиялда рекъон. КьучӀаб рагӀиялда рекъон, дов Аллагьасе гӀасилъулев чиясда яги лагъасда яги чӀужугӀаданалда жиндаго гъоб моцӀ бихьанани, Рамазан моцӀалъул яги Шаввал моцӀалъул, дозда тӀадаб бугила гъолда рекъон гӀамал гьабизе, яги дица витӀухъавлъун вугин абун ракӀчӀезабунани дов Аллагьасе гӀасилъулев чи, дос диде бицанани, Рамазан моцӀалъул моцӀ бихьанин абун, яги Шаввал моцӀалъул моцӀ бихьанин абун, гьелда рекъон, кьучӀаб рагӀиялда рекъон дица гӀамал гьабизе тӀадаб букӀунила. والمعتمد أن له بل عليه اعتماد العلامات بدخول شوال إذا حصل له اعتقاد جازم بصدقها كما أفتى به شيخانا ابن زياد وحجر كجمع المحققين. МугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀакълъунго гьев чиясе бугила, гьесда тӀадабцин бугила, жинца мугъчӀвай гьабизе гӀаламатазда, доб гӀаламатал ругонани Шаввал моцӀ лъугьанин абун, дохие цо гӀаламатал ругонани, чирхъа ракун ругониги, шагьаралда гӀаламатал гьарулел ругонани, гъодинан гӀаламатал дида рихьиялдалъун, Шаввал моцӀ лъугьанин абун гӀаламатал рихьиялдалъун, мугъчӀвай гьабизе дида тӀадаб бугила мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон. Кидав дица гъоб Шаввал моцӀ бихьиялъе гӀаламатал ругонани росулъ гьарун, дие щвананани, лъугьанани, игӀтикъад, ракӀчӀей, чӀванкъотӀи жиндихъ бугеб, гьагъал гӀаламатал ритӀарал рукӀиналдалъун, чӀванкъотӀараб ракӀчӀей бугонани дир, гьагъал гӀаламатал Рамазан моцӀ лъугӀиналъе жал ругел, росулъ гьарурал Шаввал моцӀ бачӀиялъе жал ругел, гьагъалда мугъчӀвай гьабизе тӀадаб букӀунила дида, дир игӀтикъад, чӀванкъотӀараб ракӀчӀей бугонанани гьагъал гӀаламатал ритӀарал ругин абун гьелдехун. Гьединан хӀукму кьунила мугъчӀвай гьабизе кколин абун, тӀадаб бугин абун, нехер кӀиявго шайихас, ай Зайнуддинил кӀиявго мугӀалим, Ибну Зиядицаги, гьединго Ибну ХӀажарицаги, гӀалимзабазул жамагӀатаз гьединан хӀукму кьураб гӀадинан жодоца далилаздалъун цо масъала чӀезабулел. Ай, дида рихьананани мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, дица мугъчӀвай гьабизе кколела доб Шаввал моцӀ бачӀиналъе ругел гӀаламатазда мугъчӀвай гьабизе, дие чӀванкъотӀараб игӀтикъад, ракӀчӀей бугонани гьагъал гӀаламатал ритӀараллъун рукӀиналъе. Гьелда гӀамал гьабизе тӀадаб бугин абун, гӀалимзабазул жамагӀаталъги гьединго Зайнуддинил кӀиявго мугӀалимасги хӀукму кьунила. وإذا صاموا ولو برؤية عدل أفطروا بعد 30. Гьанже гьаб росуялъул агьлуялъ кӀал ккунанани, гӀадилав чиясда моцӀ бихьиялдалъун дибирасда аскӀов чӀана, гьединан чӀеялдалъун бугонигицин, гӀадилав чиясда моцӀ бихьиялдалъун кӀал ккунанани цо росуялъул агьлуялъ, цинги гъоз кӀал биччалила 30 къоялдасан, 30 къоялдасан гъоз кӀал биччалила. وإن لم يروا الهلال ولم يكن غيم لكمال العدة بحجة شرعية. Гъоз гъоб 30 къоялдасан кӀал биччалила жодода моцӀ бихьичӀонигицин. Гьаб росуялъул агьлуялъ цо гӀадилав чияс дибирас аскӀоб нугӀлъи гьабиялдалъун моцӀ бихьи чӀана, цинги Рамазан моцӀ бай бихьи чӀана, гьеб мехалъ кӀал ккураб мехалъ, гьаб росуялъул агьлуялъ 30 къоялдасан кӀал биччалила, гьаб росуялъул агьлуялда моцӀ бихьичӀонигицин. Зодиб накӀкӀ гьечӀонанигицин, хеберго къоялдасан кӀал биччазе кколела гъоз. Щегорехи, Рамазан моцӀалъул рикӀкӀен хеберго къо камиллъун букӀиналъе гӀоло шаргӀияб хӀужа, доказательствоялдалъун, ай шаргӀияб доказательствоялдалъун чӀун букӀана Рамазан моцӀ байбихьи, гъов гӀадилав чияс дибирасда аскӀоб хӀукму гьабиялдалъун, шаргӀияб хӀужа кколела гьеб, доказательство кколела Рамазан моцӀ байбихьараб букӀиналъе. Элалъун чӀана гъоб Рамазан моцӀ букӀин. Хеберго къо горонани шаргӀалъ бихьизабун гьечӀебхидал моцӀалъе. Эхиялъул гъоб хеберго къоялдасан гъозда моцӀ бихьичӀонигицин, накӀкӀал гъора гьечӀонанигицин, гъоз кӀал биччалейла. ولو صام بقول من يثق ثم لم ير الهلال بعد 30 مع الصحو لم يجز له الفطر. Гьанже дица кӀал ккунанани, дун жинда божулев чияс бицараб рагӀиялдалъун, гъос абуна, жинда моцӀ бихьанин абун Рамазан моцӀалъул, гьанже гъосда божун дица кӀал ккунанани, цинги хеберго къоялдасан моцӀ бихьичӀонанани, зоб роцӀараб букӀингун цадахъ дие кӀал биччазе бегьуларил. Ай дун жинда божулев чиясдалъун дица кӀал ккунанани Рамазан моцӀалъул, цинги хеберго къоялдасан моцӀ бихьичӀонани, зодиб бакӀал роцӀараб букӀингун цадахъ дие кӀал биччазе бегьуларила. ولو رجع الشاهد بعد شروعهم في الصوم لم يجز لهم الفطر. Гьанже дибирас аскӀоб нугӀлъи абуна цо гӀадилав чияс, дида моцӀ бихьанин абун, Рамазан моцӀалъул. Гьанже дибирас хӀукму къотӀиялдалъун, гъоб росоялъул, шагьаралъул агьлу кӀал ккозе лъугьун хадусан, гъов гӀадилав нугӀ жив вуссананани, жинда моцӀ бихьун букӀинчӀин абун гъолдаса гъов вуссанани, гъоб росоялъул агьлуялъе бегьуларила жодоца гъосул кӀиабилеб абураб рагӀиялда нахърилълъун кӀал биххизе, кӀал биччазе гъозие бегьуларил. ШаргӀияб хӀукмуялдалъун уже чӀун бугила Рамазан моцӀ гӀадилав чияс нугӀлъи абиялдалъун, гъов вуссанин абун, гъол кӀал ккозе лъугьун хадусан гъозие бегьуларила кӀал жодоца биччазе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нехь хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.